Nah, buat kamu yang lagi cari mesin atau mau cek harga, ini dia price list atau katalog dari kami. Kamu bisa cek mesin kardus lokal atau rakitan dan sudah kami gunakan sehari-hari. Tampilannya seperti ini, tinggal klik link dari kami lalu cek mesin yang kamu butuhkan atau kamu lihat-lihat daftar harganya. Setelah itu kamu klik dan kamu bisa lanjut via WA. Oke, silakan klik link di bio kami untuk info lebih lanjut.